Mbote kieno, eri kuma kululute kuna tulandi mu nsinga u internet. E unu i lumbu kinzole mu diambu di e moko kietu i Papa João Lukombo, i tuna diaka vena ndambu i sadi etu e João Nanga. E kati e mambu tuna mau, ezo nduvulu nduvudi vo nge João, evo mapapa lumokina mau, lwayuvula e mambu ma kanda i luvila ki atusaswila. Wau kiuvu kitete kitute kwenda yuvudi ku yandi Papa João Lukombo katukamba, e muntu makanda maku kafendi kala mau. Ntondele muna kiuvu kina yuvulwisi. E muntu makanda maku kafwete kala mau. Muntu uvwilu kukuya. E ntete i kise, i kanda, i nkayi ya uyole, i kukuya zazi zikala muna muntu. Kise, kanda, i nkayi ya uyole, i kuku ziya zikala muna muntu. Wau zazi kuku zau ziya zikalanga muna muntu. Ye konso ko diambu dina dikala muna yani, e mwana, e muntu ndo vwilu ku kanda diodio. Evo diambu dibwilu, e kise ye kanda, ye yani nkayi, kala ifwete kala muna muntu. Sabi kuku ye zazi zina muna muntu. Zitalanga e muntu. Kise, kanda, ye nkayi. Lulandidi kiuvu kimbote yeno luteke kwenda tutadi, evo muntu kuku ziya kakala zau. Kanda, kise, kisa, nkayi zau zole. Nkayi zau zole. Nkayi, e se uyakala nkayi uselekete, nkayi ya. Nkayi ya. Watwela diaka kuna, luwidi nsasu evo muntu makanda ndambu ya kavwidi. Kanda kuna ndambu ngudi, kanda kuna ndambu sa, nkaya zole. Kukuya. E muntu. Twende diaka kuna njuvu ya nzole. E nge Papa João Nanga utukamba mu diambu di nki mu yo ntangu eno ikele vo, e nge muntu utidi gana, e kansi ufendi kala kaka kuna ndambu zi gana kansi. Diodio dia ludi, njuvu yo yuvusi, njuvu mosi ya mbote ya funu. Sabu muna ntangu zikele ambuta, osele nda sopa, sopele. Owau kasopele, o nkento ani osidi muna nzo mo wutidi. Uni e gana. Kansi e vuvu kiani kia ukulu, kwa nani, kwa nani a nkazi. Awutidi mpangi ani a nkento. Okweno wana, e poyo ya fioti. Okwa nani a nkazi e poyo yayingi. Sabu diodio udiakala. Si tuzilwaka mu tezo kiaki, e mena si mamoneka vo, e mena babengenga mbuta, diamoneka vo dia kadina funu ko. Or que o ndioyo wutidi mwana ani, o ndio mwana ani i menga mani, yani se. Tukidi muna menga mani. Mwana ani fwete lenda kala ku ntwala, bosi kuna nima, katala ana nkazi. Sabu diadi, i dina muna ludi. Sabu kama luvunu ko, tuka ku nsakulu una umakele. Yani, kingana ngutu batelenge kia sabu, ana vana mbende, wavana tutu, o tutu i musi nzo. Sabu tutu i musi nzo, i mwana nkazi. Ona mbende, i nkento ndioyo wasopa, kasopa, kezi kutila o gana, ene gana sabu, a ku mbazi kwani ena, i una muna kati kwa nzo, tutu. Sabu o tutu, i una muna kati kwa nzo, i mwana ani a nkazi. Sabu mama, umakala. Wau mu toma tala diaka kaka mu kio kiumvu, nge Papa João utuvutudi vo, yandi mwana nkazi, di kakelelenge privilégio yingi mu diambu di yandi kuna kanda kenanga, ou bien, yandi mwana, o katukidi vo, mwana ku ndambu za nkento kele. Di lukele banze vo, e ngeye kuna kanda diaku ka kutala, e mwana ka kanda diaku bien ve we. Bon, o una walendele mo toma sikidisila. Kadi wana wamwene vo, o mwana nkazi i kanda diani. O mwana ovwidi mpe kanda diani. Sia vo e zazi i ngindu kibeni atomene kala zau. Lutomana wa e mvutu zi papa, e njovu, mono njovudi, e kansi e njovu zandi, mu yo ntangu akele banzanga evo, e mwana nkazi i kanda diandi, e mwana, mwan'andi, kansi kanda dia nkento. Njovudi ku papa, nge papa, ku nge mvutu di utukamba evo, mu toma tala diaka ku zo ndambu lukela kaya evo, lukela kadilanga, mona nge muntu wutidi gana gago, kansi yuma ya kimakulu una yau, i mavia, yuma ya kimakulu, muna ve sonakana nkanda, e kwi nge muntu sisidi gana me yo yuma usisa, izidi ku gana nkazi. Ki mpila lukela vanenanga e valor ku gana nkazi, kati ka ku gana geno ko? E gana nge mosi wawuti. Tutondele, e momo, e njovu ina ibulwisi, savo yani mambu tezo tezo makalanga. E muna ntangu kekele vo i ntangu tusasukidi yetu mu ntangu a mbuta, matuwene i mama. Matuwene i mama. E mvumbi vo fwidi, mu bima bina bisalanga, e ntete tezo kifwa talanga. E fwa dina kasisidi, e vo dia fioti, zaza we yakabulwila dio. Na vo dia fwana mpe dina, zaza e tezo. Wa tezo we yukinina. E yani ntangu yina wakelenge, e wa mbuta kabulwidinge bima. E mvumbi na kafwa, e bio bima bia ukulu kasisidi. I mu niveau kaka ye ntangu yina itwavovela. Wau ke diambu diekele vo, bima bina kasisidi, kuku tatu avengenge. Nkwa kanda, okavange kuku zau zitatu. Kuku ye gana, kuku ye se dia mwana, kuku ye nkwa kanda. Ntangu yina fwa wadidi. Bo wau mu ntangu yase tuna vo ntangu mosi ye ntemo. E ya ntangu tuna vo ntangu mosi ye ntemo. Wau atwa tala mu sa vo, nsadilu ini sadidi se. Kiye kikasisidi, tupangu, camion, kiye. Wau muna ntangu yina, akabwidi awa mbuta, diambu dimosi akele diau e nzo, e nzo, e nkento kavaiki suku. Nzo yoyo ye gana, tuka ntama mo mambu, kuna sina ku matuka. Bona teye utusidi mu sa vo tukumini diaka mu génération yayi, mu mbandu yayi. Wau muna nsadilu, e vo amwene vo tezo kifwa dina kasisidi muntu. Wau semena vo, e se na kafwa e lupangu lo gana. E vo lumosi kaka kasisidi lo gana. Bo bima mpe bina kasisanga, biele ku gana. Nkwa kanda kika kaka, se dia mwana kika katula kaka, nsumwinu. Nkwa kanda, widi mwange nzo maza, bakidi bima, vene ku gana. Bo. E vo i dimonekene mu sa vo salu se dimonekene kwani. Vo tezo kia tupangu tutatu kasisidi, yovo kopani kasisidi. Wau vovo i bakalange e yani kati ku mama sa vo. E yani nkwa kanda, e vo fulu tatu kasisidi. E lupangu lo gana, vene ku gana. Lumosi lufwete kwenda ku se dia mwana. Lumosi ku awa nkwa kanda. Wana, tupangu tutatu kasisidi. E yina kabula mbote ye bima. Bo. E vo kopani mpe kasisidi. E kuna kopani, e wafwete kadila kuna kopani. Dina kasisidi. E yani gana, kala kala kuna. E yani nkwa kanda mpe, kafwete kala kwa kuna. Bon, e yani se dia mwana mpe kalendi kumvutula manima ko. Wasa vo bonso kwa kuna kabulwi tupangu, i una mpe wafwete vangila e kuna. Muna ntangu ikala vo salu, mu salu kwa kinanga, nzimbu zina zitwa kuvaika, nkwa kanda, ye yani se dia mwana, ye wau wana, ku kimosi kaka afwete dila. Mais mu kwenda tadi mo mambu mvimba mu ya ntangu wetu tunanga. Nge Papa João nanga, tutoma monanga kwa Mputu tuna mambu mayingi, tute kwenda tuwanga mu mambu mo matadidi e kailu ziyungu. Mu diambu di vo, muntu fwidi, okela, mu diambu di kwa Mputu tunanga tukwenda mona vo yani mundele, nkanda kakwenda sonikenge. Vo munu ana fwa, e kingandi kiama, kiomvene ku kingandi kisala. Mais yetu tuna ve ka tusonika ko, mais vova tukwenda vovienge, muntu kafendi fwidi, evo mambu kaka kavovele wo makadilanga, di mate kwenda natini e mambu mayingi. Mais utusasulila utoma kutukamba, e yandi ngwa nkazi. E yandi ngwa nkazi. Ukwiza vo, e ya yuma i mwana nkazi, mono yama mvwidi mfunu. E mo mambu kwenda vilakene vo yani muntu, gana kena gawa go gana, yandi zolele vo gana awutuka. Mais yani ngudi nkazi, ukala kuna ndambu nkaka, mu diambu di kia kwizila evo, yandi diaka fendi baka e yuma i muntu fwidi. Sinon, e kiokio kinsakulu, yowo, uke toma vanga mena. Ana tuza tala pe mu termo eto yayi. Ana yingi, kondwa kwa kuma, ofwidi. Kondwa kwa kuma, olaukidi. Kondwa kwa kuma, or que, e kimvuka kikalanga, kia sia vo, oyu i se dia mwana, oyu i nkazi a kanda. Oyu muntu se fwidi bobo, osisidi yuma. Oyo yuma kasisidi, sisidi tupangu tutatu. Bonso nano bobo a mfumu João. Ana bonso sisidi tupangu tutatu. Ka lumoni nsoni ko, toma vova kwani mu vova. O nge una kutwala, kuna diambu ko, kansi yena kuna nima, yena nge yakala ye mambu. Bon, ofwidi, eno ana, yo nge nkento e nzo eno yawu ya. E luna lupangu luna kuna bairro kingandi, lwele kwa kanda. E luna kuna bairro kingandi, lwele kwa se dia mwana. E lusidi una, e place kiokio kitoma leka kina. Ena bibi ami mia vwatu, misidi wa vwatu, misisidi o mvumbi. Omono kwa kanda, omono se dia mwana, e kiaka kikatwidi. Awa katwidi kiaki, kifwene. E nge kwa kanda, e yuma yaku yawe, e yoyo. Atau, o kwa kanda, na kakala vo lutete kena lwa mbote, ukasila yo yuma. Ale, lumbidi yo bobo. Vana bena costume, costume zitatu sidi zo kuna, costume zitatu sidi zo ku ndamba kanda, costume. Bo, ina bo ana diaka yafwana. Ale, yo ya ana diaka, atudidi kuna. Eno ana yo, mio lele, mie. Yo mio mikala bo lukenge mvumbi, wele ziama, elele misidi. Ka miele ko muna kasiama. Katula mikatulwanga, atau mine lele si mikwenda siwa. Se dia mwana, avene mimiole, kaiza ana avene kimosi kimosi. Atadidi nzimbu muna longa, talu kwa ina mu talu kingandi. Anta, abongele kaiza ana. Ele kwa bani midi midi, o midi zole zole. Antau, ezidi kwa se dia mwana, avene bata 5000. E baba, i si diambu dinanga vo, dimonikanga vo, se diambu dimosi, kadi twalendakana baka nzila ko. Omu kwenda tula e longa vana fulu. Ulu. Tuvwidi e mvutu kaka zo katuvovaka evo e ngyuvu zame, e kati, mono kangyuvulanga, kansi lubakidi mvutu kuna eze kipapa mu diambu di e mambu matadidi gana nkazi, i ngudi nkazi. Kansi kiufu ekio kitatu diaka, kievo gatu katsonikinanga vovele vo, e lumbu lumokina ya kipapa, Kavilakani ko wayuvula, mu diambu dia nki mu zo ntangu zeno lukele vo, e mbuta ana kafwa, e nkento kafendi bongwa kaka va kati kikando, bia vendi kunsosilakana nleka u yakala kambonga. Mu diambu di nki, nki ngindu lukele zau, bia mu diambu di nki diambu lukela banzanga luvangila mo mambu? Bon, ntondele mu ngyuvu yina yuvulwisi. Muna ntangu ya mbuta mo mambu mo mavangamenenge, mu kuma kia ana. Unu kiaki e mbuta fwidi. Wau nkento yuna kasisidi, e nleke diaka fwete defwa. Kuma kia kiana kalendi kwenda ko nkaka ko. Ana zaya vo, vovo kaka awutukidi, vayenanga. Sa vo i nsasa yina muna ntangu yina kikadidi vo, e ambuta asisidi mu sa vo mvumbi na kafwa, e nkento yuna kasisa, fwa kaka kafwete diwa. Tuka kwa akento wa ngudi ze nkazi una wavangilunga. Kansi wau mu kia akento tandu, se dimonekanga sa vo, e momo, se ka matwa baka kwani fulu ko, ka masidi diaka ko. E vo muntu na vo fwidi, nkento na kasisidi, e ndo sa vo fwa lukundia, sa vo momo gwa kaka gwa vo, ka dilendakani ko momo, ka masidi diaka ko. Kansi muna ganu tu sa vo, e responsable, kala kaka ifwete kala ku nduna vwidi muntu ani. Mwene. Sa vo muna ntangu yoyo, kekela mbuta mafwa, umakadidi wau. Bon, mu yayi mbandu, ça dépend mosi mosi. Vena yankaka, kalenda kala vo dingiangidikidi, divangamene bonso na vangidi mu kinza kula. Vena yankaka dingiangidikidi ko, ke musunguna ko wasi tuna vo, e mbuta diambu mvimba, eto monsono, tobaki vanika mu mabundu mu ntemo. Wau vena fulu kia mama mpila yoyo, sa vo se vakalanga vo, wau mu ntemo tuna, sa vo diambu dimosi dia mpasi. Mbote vana vo, ana kaka, yani nkento wansongele lupangu kuna kukala ana, yani mpe kakala kuna. Tau yani mpe kuna kwakala kuntadila. Namona vo, wo kinu mutela ye sopa, vo se yakala diani kamwene, wele sopa sisidi ana kuna lupangu asisilu. Sa vo momo, i mambu makadilanga. Sisidi ana, yani wele sopi kwani ka diambu ko. Wau ana zakene ka vo va fulu kiau wenanga. Awu ana bena fulu kiau wakala, ça dépend ye gau mosi wau. Muna nsadilu zau wakala zau, ye ngangu zau. E muntu na kamona vo taukidi kwani udimwene, venge diaka nsandani yani, sumbidi fulu kiani kiankaka, tungidi, yalukidi, sisidi diaka nkaka koko. Sa vo muna ntangu yina, e ngyuvu yo ivulwisi, e wau makadidingi. E mundi ilofwa, kansi wau mafwa, momo ka masala diaka ko. Mena makelenge ya mbuta. E fwa se didiwa kaka e wau, die gana. Mvumbi na kafwa, e fwa die gana. Ndidi fwa die gana, mena. Umakadilanga. Mu toma tala e talulula diaka, mu kwenda moni kuna, muna ntela eto yetu. Yetu gana genu lutuwutidi. Tutoma mona muna zibalabala, unu kuna Kinshasa, evo e gana balabala, akwa bokila masheke, kuna Luanda, evo criança da rua. Mais muna kwenda fipi yengi, tukwenda tadi evo mambu mayingi, tukwenda bakengi ma mindele, mais moyi metu, ma kinza kulu, ma tute kwenda sisi. Mais mu toma tala italulula, muna mbandu zetu, evo i akuna mu zo ntangu zeno, mu diambu di kwenda, tukwenda tadienge mvimba mu ya lumbu, mona nkento yakala fwidi, wela bonga yakala dinkaka. E ko gana kala nata kuna longo, mbazi mbazi vo, gana kindoki kena kiau, e gana nkento ka kena mbote ko, a gana mayingi kaka ikukwana yakala, ikugana nkento. I mu diodio vo mbuta zi gatu lubenze muna yo ntangu evo luyeka kweno, evo longo, e yakala mosi fwidi vena kati, lufendi vava kaka e muntu mosi vena kati kikanda kabonga yo mwana nkento. Muna yo mpila lubanzidi e mu diambu di gana kabebi ku wau tutemo, tukwenda monenge vo kindoki ki unu kiele kuna gana, ndio mwana ndoki ka kena umbote ko, ana wenda yuvula kaka mu fwidi zilongo, ve mu fwidi ziyakala, e yakala kazolela yo nkento wisidi gana ko mu diambu di vo, e ndio go gana kindoki kena kiau, akinkaka, e yandi yakala bongela nkento, disusu dimaki, watikidi vaika i mwana wizidi nkento kuna longo. Muna yo ntangu eno, wo lubanzidi e mu diambu di vo, nge mbuta ifwidi, a nkento kenda, nleka kambonga, muna yo ntangu eno, ka lubanzidi e ko vo mamambu, ka makelele mpe moyingi, mu diambu di wo lukenda vananga nkento vo fwidi yamba luvana kuna nleka. Diodio dia ludi, sia vo, ka ma luvunu ko makala. Matoma kala ngolo. Surtout kwani kento na mona vo wakinu mu posição ya ntete. Ka lendi sia lenda zola ko. Osidi mwana, vwidi mwana ani, yeni nkazi a kanda, kakala dia ingolo ko, dia nzimbu zani, a diazo. Kima vovele vo nkama, tubakisi vana zulu. Na bonga nkombo, vene, batesikele vana tandu a nkama, o keto, ovutukidi momo nzo. Eto keto, ka tukiambwidi ko. Yana yeto kalendi kwenda didi mu zanza ko. Zeye vo, o keto, kafwete kwenda kwa nleke. E diadi toko, weni toko, kalendi sia bonga kaka ko, vo kakonde nzimbu. Tudidi nkama. Tudidi nkama, bongele nkombo sidi, ebu, pia, o keto vutukidi vava nzo. Wele kuna nleke. Wele kwa nleke. Amomo, i matomene tinwanga. Ana kakwenda sopa yakala diakaka. Mu diambu yakala ukasilanga kamwene wambote, utondele. E mbazi, ana yena kuna nima sika twatala vo. E fusi yene yana, ka yena ya mbote ko. Avo ka kindoki ko, wivi. Avo ka wivi ko, kindoki. Bon, quand même, mu tuma mayena, se formatu. Omu kotisa diaka mpe mu sikola, kalenda zola ko katoma ko atangisa classe. Sia vo, obio betete na kalenda bezaya kaka, ukavava, ukavanga e nsangi ya zole, yani koko, obadidi, se diadi ka diau ko, diadi ka diau ko. Ani ketu fena kamona vo kani mwayi ko. Wana ikatuka. Okuna ikwenda, uikwenda vwandila. Ata dimwenene vo, matoko mayingi makuma, mazowa, ka balendele tanga ko, yu tangisa nkatu. Oyani ngudi a nkazi diaka, vwidi vo yana nkazi. Aria kavanga dia ngangu dia sabono, bika yabonga ana wola atatu. Yatula mu sikola. E ntangu zakaka, kima sungidingi, aria kakotisa mu sikola, ubakidi upene, kalongoka kitailleur. Wele wele kuvana kwa mestre tailleur, olongokele kitailleur, ou bien wele kuvana kwa carpinteiro, olongokele, mu kwenda songila kena vo, chef le un, chef le dois, chef, então. Veni, e mama, i mambu mama matudi toma vanga manga muna ntangu yina. Mama mavanga mene muna ntangu yina. Sia vo, vila, vilisa ana. Ka tezo kiani ko, se dia mwana yo nkazi a kanda wizene ko vo, diadi ka kiyakala. O mwana keto, mwana fioti, o yakala mbuta muntu. Babongele, ele vana. Avo kukwenda kwa kufwa, fwa. Nani wazolele lufwa? Tini ni lufwa. Wele kwa mbuta muntu. Mvula kwa kaka, kafwe ko, ofwidi. Yakala fwidi, oyeni diaka sidi. Bon, okuna nima ani diaka mwene ko vo, ngwa makazi usisidi. Omono mosi, okutula mu nzo yi yani. Sia vo, e mama vwanga, umatumene kadila. Après, kwiza lwaka diaka ku thème ya kaka, ya nsopani zazi za tudikala vo, Mwana guta, amwene vo mwana guta, posa ukena yau, abongele se dia kento, avene. Mu diambu, azina nzimbu si zisaluka, ka zikwenda diaka kwa nda ko. Sia vo si zaba kufi. Zitu, mwana nkazi, então, wakasidi una, e nzimbu, dia batoma zo dia. Bon, wau, muna nuvo, si tuna mu ntangu yayi, usimenanga, o mwana nkazi, mwana nkazi kalendi sompana ko yo mwana guta, mu diambu, ona tukidi mwana yakala, ona tukidi mwana nkento, mbuta ye nleke. Avo se diambu ditadidi muna kisi nsi. Kesi avo, se dia mwana, o yani wau, vaikidi wau, se dia mwana. Ana vo, diambu dilutidi. Ena kwau, mbuta ya nleke. Kibakila munu kwe papa, kio kiuvu mvimba kikamvilakana ya luyuvula. Evo yani mwana guta, i tata nkento, abongana, e nzimbu zi longo nanu dia zo kati ka watu mbuta ye nleke nga papa Lukombo. Mwana guta ye se nkento, evo asompanene, e nzimbu ze longo, e ifwete ze dia, e utusidi, e yani se dia mwana yakala. Uvene se nkento, yani i dia nkama longo yina, ya kwa kanda dia mwana nkento. Kansi wena fulu kiakina muna ntangu dia nkama longo yoyo. Diambu se dikala vo, evo katomene mona ko kuna ndambu kise. E kiokio kivwidi yani mwana nkento. E yau nzeye vo kakala banga mabeni ko. E atu akala banga ma kwa kanda kadi wa yani zeye vo e nkento, e vovo kaka vakenanga. Amvene ko mwana guta. Wa mwana guta zo nzimbu bonso ana kavovela mu sa vo zo nzimbu, nzimbu zau, kilumana kazendi ko, ko nkaka kwa umosi adia zo. Wa bena fulu kiokio nkwa kanda kalenda bangama, e yau mase, avwidi e nkento, au kalendi bangama ko. Vo kukeba ko vana au lenda ta kwani ka mu sa vo. Vana kake nzimbu ko nkwa kanda, e yeto koko kakunanga kieto. Wilu mambu makadidi. E njuvu ya nsuka, tulende yuvula mu mama matadidi e tradição. Tweleka kuna, yandi papa João Nanga. Utusavilakana yuvula diaka, mu kwenda kaka tunanga e nkento wizidi ku longo, mais mu yo ntangu eno, gana aku kafendi guta e nkento, mu diambu tumwena muna génération yetu gana geno, ka lukala guta kwayingi. E modi mu ya génération yetu, katuka mu yo ntangu katuwidengi e moko ya kimama, o mono nkutu longo lufwa mu diambu di gana gola kaka yawutidi vo e tatu sa diau kaka nzolala diaka, wala baka diaka nkento nkaka mu diambu di yandi kazolele kakala ya gana yayingi. Kimfunu ukelele mu zo ntangu zeno vo nkento kafendi guta gana ayingi vo atatu aya, modi ndio nkento kaka wutidi kwandi mu diambu di ki ya lucro, vie ki nluta lukelele miau muna kala i gana yayingi. Bon, dio betela kibeni tomene dio kiusa. Ngiuvu mosi ya mbote didi. Sia vo muna ntangu yina, e salu si kiakele vau, e ngindu si zakele vo, yani ngutu kwa kanda, kafwete lenda kwiza kanikina mu sa vo. O mono, muna nsanga mu ndioyo, diakaka misala mo. Avo yana okulu vaika i yana. Fwete mona akaka ana 12. Landila mono mpangi ame nkento. Dia zongo. 12. Vasala 11. 12 ya ana. Wau 11 yasala. E diadi, i diakele. Bon, ka batomene lenda toma yindula ko vo, o mwana vo wutukidi. Tanga kafwete tanga. Longoka kafwete longoka. Salu kafwete longoka. Kina kakala kiau ku ntwala. O mena, ka matomene kala ko, ka matomene yindulwa ko swa fioti. Ka matomene yindulwa ko. I matomene yindulwa kaka, i mau ma. Fwete mona muntu kafwete guta 12. 13, aka kalwaka ku 15 dia ana. E ngyuvu ama, muna yo ntangu ikelele vo luzingu mpasi lukelelenge, nge muntu mosi muna gana 12, modi papa João Nanga kavovele, gana 13, muna yo ntangu ki mpila lukele bakilanga e nzimbu mu vwatisa ko gana ga Kimakulu? Ou bien ki nluta lukelele miau vo ana kala ye gana yingi, e ko gana mbazi, sadisa ko sadisa, ou bien e ki nluta lukelele mu yo ntangu, ki mpila lukele vanganga mu diambu di lutusasa? Ngyuvu ye mbote ina ivuluisi. Muna ntangu ina wa mbuta, e mambu akelenge mau, e nguta utidingi kiuti kiuti. Ka yindwidi ko mu sa vo, e ndio muntu ngutidi, e luzingu lwani we lufwete kadila tuka ngati ke wa kena kimwana, te ye kuna kakwenda kolela. Sa vo momo wa mbuta kakelenge mau ko. Waga wakelenge, ke mu sungula ko mu ntangu ina modi e mana yivulusa ntete kwa kuna. Akelenge, ankaka si omona akento atanu, yani muntu mosi una gau. E ankaka kaguta kwau diaka ko, kansi ku belo kiani yena. Bo vena lele zinkaka, akento wole kaka gutanga gau. Wa ina ntangu wa mbuta kekele vo, muna ntangu tempo ye colônia portuguesa. Donc, yani sikola zekala, kansi wa mbuta wamwene vo, e mu vana e mwana kenda tanga, kindoki avovele mu sa vo, e ndio mwana kenda longa kindoki ki mundele. Kindoki ki mundele abokelele. Wa kinga sa vo i ngangu, muna ntangu ya Lukezo katikidi vo zibwidi e sikola. Wau yani vi ana tomene menanga muna mavata. E mono ndenda baka e kizampe mu sa vo, e Mavoyo muna ntangu tempo colônia ye wana mo. E mono yasala kuna Mavoyo. Kuna Makela. Kuyi kuna Mavoyo mono yasala ko. E ngweto yesola yo. Wa ina ntangu akelenge mwana kalwaka muna tezo kia mvula 10. O kasidi okalendi kala mu vata ko kuna Mavoyo kenda sola e ngweto. Mwene. Bo wau rie katanga classe, katenge classe ko déjà, wele sola e ngweto. E mwana yuna sa vo kalendi kala ye ngangu zifwana ko. Bo, muna mavata mpe au mase atusesenge mwana bonso ya mbandu ikena. E salu kiani, kwenda tolo dikau ye ngulu. I salu kwani kio katwa sasila e mwana. Ye dieluku. Wa ina ntangu yani ambuta sa vo kakelenge ye ngindu ze banza ye banzulula ko. Mais mu toma tala e talulula yo ntangu tukelele vo, nge muntu kumini kala vo, mvula 10, avena kala ye ma responsabilidade, modi muntu una ye mvula 20. Mu diambu ye mwana kunda, muna mvula 10, mwana kunda kena kafendi kala vena ndambu sadi andi, i ngudi andi, mais mu yo ntangu ikulu kikelele yo mpila ko. Ka ikadidi yo mpila ko. Surtout bonso mwana mpova, e mwana mvula 10, muna mavata otokele kalendi moneka ko. E chefe kwa kwiza kakwiza viokingi e kalu diani muna tempo colônia portuguesa. Nzeye vo mama mbu itwa mavove, vena ye atu ena gwa mo, ena akele muna tandu kini, ena saidi ku Mavoyo, sasa, boba lungisa kundungisa mu sa vo, mena kavovela ntuka mambu kwani betre yunu makele. Wa chefe contrôle, muna mavata. Ana keza gwana ka vi, nyana nyana itwa sakana yani kalu ditelamene. Abokelo kio akwiza, ke salu vanganga. Katuvanga salu kwale, lukoti mu kalu. Oka kwa nate na tena kalwa kuna Mavoyo, wele kwa sotolale. Lusona milu nda sodi ngweto. Mwene wakadidi. Wa ina ntangu mwana mvula 10 kasi una katuka ina ntangu. Leze nkaka vana i A ye O kazedi kwani ko. Wa kakwiza kola, ke diambu kakala diau. Katu. Meme salu kimosi kalongoka, katu. Wa se diambu dimosi diambote mu sa vo kiaki tandu kia ntemo. E atu, azeye nsasa ye muntu ina utukidi. Weyi kafwete sasukila, weyi kafwete kolela, ke salu kafwete sala. Muna ntangu yasekina vo ntemo. Ye mu ntangu yo wetu tusietokele fioti tuzeye vo, e nsasa muntu weyi. Unu kiaki lenda guta e ana, yovo 20, kansi 20 makulu ka maku akuzaya. Lezi nkaka wole kwani kaka vena kati ko wana Tata Nzambi katesekele koko, ya kusadisa, amwene mawete. Mwene mambu mene. Wa ambuta muna ntangu yina, e nguta utidingi, katuvwezele ko kansi, ka ikele kwani mfunu beni ko. Lenda kala vo ndioyo una ye ana wole, watudi mu sikola. Asaidi sikola zina muna ntangu yayi. Avaikidi, abaki diplôme. Ye nge wutidi ana ko, mvo ukebele ko ndioyo nkwa ana wole. Luta kakuluta. Kadi wau wutidi, si omona vo leze nkaka mosi kwani kaka kala vo nkwa ngangu. Wau wole, wau nkaka mazowa ye mazowa. Wau ni zowa kia diambu kavanga muna muntu. Kavanga diambu. Anta, sa vo nkwa ngangu i muntu, mwe sangi sani e ngudi ye se kiese, bonso na masono muna Biblia mu sa vo: Mwana ngangu mwe sangi sani e ngwani e kiese. E vo i mwana zowa, tatu, ka wakwe. Mwene me. Njuvu inkaka yandi, Mfumu João Charles. I kukamba vo, mapapa oyuvula e mau, yandi sa di Charlina, kukamba vo, a nge Mfumu João, e vo mapapa wakumokena wau, wayuvula mu yo ntangu wau, ya ntavu yaga wakolele vo e masamu mau. Muna kala ya akento atanu, me tukala mone wa akento, ngwizani akala ya, me mu ya ntangu eto anabonga akento wola, donc, mambu mayingi kwenda divangi kati kipila i nge muntu bongele kwa akento, gola kulendi kala mvimba i mavipi. Kwa nge, Papa João, utukamba mu ki stratégie vo mu kingangu lukelele mu kwenda amasameno mu yo ntangu akele kala kuna lumbu vo akento atanu me akima kulu mu ngwizani mu kwenda kadi luzitu, mu kwenda vovigenangi, vo mu yo ntangu eno kibanga lukelele kiano, kingangu ve kipila lukelelenge masameno akela kadila iko akento ayingi. Bon, odio i una udia kadede ludi. Fwete mona yakala umosi, obongele, nzila imosi se izi kala ba Mputulukezo, tomene zibula nzila ya sa vo, café bafwete vata. Então, wa muntu si kafwete zola vo, ana kakala ya akento wole batatu, e salu kia café kwanda kilwaka. Bon, omu ngwizani ya akento, o kento i kento kwani. Ka batoma lemvokilanga kala kimbanda ko. Wau, e tunga si yele tungwa mu mabata. E banzo, kento, e banzo, kento, e banzo, kento, kiyikilu belo kia mfumu kingandi. Kuna belo kia mfumu kingandi. Kento ina katoma zolanga, i muna mu kasonga mu sa vo: Vange madia, nzenza ndwakisi. Bon, o akaka, ntangu zakaka kafila vo, e ndwakisi kala nzenza, ngeye, ongeye yala, lwendi kuna kiana. Oyani, kasala lamba e madia, masala dia a nzenza. Bon. O muna zola kwa kotoma zola, quand même, kio kitandu kikelenge ambuta, kiakala kaka pe mavwanga. E ngwizani ya mbote ke tomene kala beni ko. O mosi itoma zolwanga, o mosi e nzola yakuluka. O mosi diaka nzola yakuluka. Então, ndiona yikilu vo si lenda. O ndiona yikilu vo lenda, ena gole, yo watatu. Mafuta. Mafuta. Awa ena mafuta, ndiona ya mongo ka yani. E kisi, tuka kinza kulu miakala. Mu yo ntangu ngi papa yeno diaka lutele kuna tulande zakala hai vaikidi unu mu yo ntangu diaka mikala. E mbio mikwenda kange yakala muna kisi. Bon, omomo mpe makala. Katama yanda ko manisi. Katama yanda ko. Mu diambu, omomo maukulu matoma kala ko ngolo. Fwete mona kento kazolele ko, oyani wele kukanga mu kisi, wele kukangisa mu kisi. Wau, si ka nge kulandakana diako, eni mosi kwiza kudivana. Então, e mio mia kisi tuka nza kulu miakala. Kadi ya mulu widi, e mvutu zi ku papa mu zo ntangu, uwe yakela vandilanga ya akento, tubakisi vo, e mbo ya akento ankaka kela kwenda bonge, mu diambu di mambu matadidienge e kafi, i tonga zi kafi. Mvutu zaka zikala, e njuvu zama kaza kipapa atuvutwedi mvutu. Kansi diambu dimosi katuvilakana kaka muna mambu ma longo, e lumbu, e njuvu i nsuka tuzolela vovela. Muna zo ntangu zeno diaka, e mwana nkento muna ntangu vo bongwa kwa bongwa, e zo muna nzitikila mu diambu di luzaya e lamba ku mwana nkento i mvwandulu zandi, i mpila andi, ou bien mu diambu di nki, diambu dikelele nzitikila mu bonga mwana nkento? Ntondele njuvu ina yuvulwisi. Sasa kinzitikila ntangu ina, e mwana nkento wazola nene e mwana yakala, fu ntete atekele talananga. E yoyo fu atalanenenge, nkento kazaya e fu ye yakala, e yakala diaka longoka e fu ye nkento. Wau walenda sala kwa kinzitikila, ntangu zankaka mvula mvimba, nkento kana kakota va nzo ko. Kansi nkento ani, mu kumufila kena madia, e yakala mpe konso kina kalendele mu tambika kena ku nkento. I una wakadidingi. Kadi wau yani, yoyo fu atalana. Boleze nkaka muna mvula mvimba ina nkento vo fu ye mbi kena nge yakala, bakisa, bakisa mu sa vo: Ah, edi, ye dina, itwadi mona vo mo yani kadinanga betre ko. Bo e yani mpe kasia mu kulongoka kena nge yakala. E nge yakala diaka mu kumvana una e fu ina zolanga nge. Yani mpe diaka mu kubaka ina fu ina kazola mu kwizana luna. E vo se lukwizanene kweno ina ntangu se lukwiza sompana, e diambu difwene. Wau atu twamona diambu dia kiyi, veni e tongo tongo katuzingila ko kuma kiki. E tongo katuzingidila ko. Konda kuteka zazi ana ntete fu. Unu kialeze nkaka yakala, o mbote kena okwenda kwela nkento lau. Wau kio lau kia nkento katudi mu nzo, e makena maka matwa kwizana ko ye yakala. Ntangu zankaka mvula mvimba ka ilendi lunga ko longo lufwidi. Kuma kiki katalanene fu ko. Kazaza ni fu ko. Mwene. Vena mpe yake, ye nkento wo mbote, okwenda sompa yakala lau. Lumbu kwa kaka, e mono benzi wa muntu mbote, wakinga pile pile. Lumbu kwa kaka, ye mvula bana ka ifwene ko, e longo lufwidi. Mu mona muntu na mamengi, meme kazadu zazi. Muntu mafwa zinanga. Sadi mwenanga, kizampe kafwete baka mu mabundu. E kazadu zo zikala vo ze mbandu tezo kia tuna yeto ko. Yovo tezo kia kulolo ekala yeno nanga, ze mbote zitoma kala muna dibundu. Kansi zo zikalanga vo yakala okinu ziene, nkento okinu ziene, avenge kazadu, sa vo bonza zitoma kalanga. Mosi mosi. Tata Nzambi watule koko, bosi mona vo bien. Nga vo ankaka akazalele ziene, ziene. Lezi nkaka bana nkaka ngune zole zingi muna zinzo. Kazadu ifwidi. Apambanene. Kuma kiki, konda kuteka talane fu. Wau yo kazadu bonso watusidi, ye yo mbandu na muna nzo luwutidi kala sa, e yo ntangu se lukazalanga, ntuka kazadu yina lukumi kala. Kadi déjà, va kati diaka diambu difwete vanika difficulté muna kati kwa nzo. E fu yeno, déjà luvudi bwa zayana kala e fu, ntangu kazadu yina mbote kala. Mwene, sa vo, i mambu muna ntangu ina wa mbuta pakaidi vo. I meme i wau, vena yatu ankaka, o luna kifiancé, akala kifiancé, mu talana ene fu. Wau kansi wau, si tumona vo, e kifiancé ke ya ntangu, vena yankaka. Kalendi lenda talana fu ko, mbazi mbazi ale, wele kilumba kala muna nzo yakala. Wau kio se kakotanga, ye mambi, ye mambote, sa vo mfumu ngani yakala vo kakenge ntima ko. Lufwidi. Lufwidi. E nkento mpe na kalwaka kuna nzo yakala, e yakala kawene ko mambote ko mbazi lumbu kwa kaka lufwidi. Sa vo i nsasa yayi, i vo lwisi ye kinzitikila. Tutomana tonda eno kwa makuluka lute landa e mia misamu mieto tuvovele mambu ma nkama longo, luwidi mvutu zeno, luzeye kati malavu makulu fendi vanga, tuwidi diaka e mambu matangidi vo ma lufwa vo tubokila matanga, maki makulu vo, nki mpila mu yo ntangu akaidi e nzimbu zi muntu fwidi, mu diambu di nki, mu yo ntangu ikulu, evo mbuta muntu fwidi, e nkento kafendi sala kaka kuna kanda. Mono mbakidi bidiama, tuvene kimbote mu yeno kimakulu lute kuna sinikengi mu diambu di kwenda yuvudu e mvutu ku masa meto, mu diambu di vova mindele vo, Mambu makulu malendi luta, mais mambu lusinikini, ka malendi luta ko mvu ye mvu. Wau mu ya privilège tuna yau. Evo, e papa kagene vo ko muna ntangu za kimakulu, tulenda sala e mambu ma longo, modi yetu kwa Putu, ana lukota kaka muna site yetu bosi lutala e mambu, ki mpila tufwendi kwedila nkento, luzaidi vo kiki nzitikile tuvanga vo fiançailles, yo ntangu ikala vo tuzaya e fu yi mwana nkento mbazi mbazi ko, kadi ko no, mono kutu kizeye wo kudibongele, lwa tubaka ntangu uzaya nkento yo utula muna nzo. Mbasi kadi ko no, kizeye ko, idi tudidi mu nzo. Tubakidi diaka e mambu ma kinkaka eke papa tukamba mu diambu di, mu yo ntangu, mu diambu di ki mpila a masa mau akelele i akento yayingi tuwidi diaka mu yo ntangu, mu diambu di ki atutidi e kwayingi, mais mu ya génération eto tubaka ma kinkaka mau mambote, ma tradição, tuwidi diaka ya avantage yayingi mu yo ntangu, evo mwana nkento ana fwidi, yandi yakala, yandi nkento kafwendi kwenda kuna família, mu diambu tala kutala kugana, e nge i mono tuzaya ya lumbu, ki mambu mate kwenda vanga, me kugogana, di yakala fwidi, evo nkento fwidi, wela ku muntu nkaka, tumwene vo gana mu kwenda mwangani kena muna zinzila, mu diambu di mo mambu. Muna landi landakana muna misamu mietu, lulanda e mo mambu, una i mvutu, tusonikile vo diambu na diau, tusonikina i bosi, tuvava diaka e mapapa, tumokina muna tema ya nkaka. Kiambote kieno, evo papa mvovo mbote, utsuka luna, luvana e ku gatu kutulanda mu ma mambu luvove. Tutondele. Ko weno lutulende mu ma mambu tuvovele. Ye njuvu zena luyibulwisi. Nzeye vo, ena kela lungalala, ena kutulanda, tomene kutulanda, awidi mena tuvovele. Eto mpe tutondele muna njuvu zina luvene, mu teza kuluzayisa mena kaluzaya ko, mena makuluvanganga e mpasi. E mama tuvovele, e moko kia tumokene lumbu kia unu. Tulombele kaka vo ngwilu ze mbote ko weno luwidi, lusala kaka e mavipi, evo diambu diaka dikala lumbu kia nkaka se tumokena diaka. Tondele. E papa, vo mvovo wa nsuka una wa ukamba kuna yo gatu alanda e mambu maki makulu tuvovele mu lumbu ki unu. Evo mvovo wa nsuka una wau, e micro i miami wazayisa. Oui, diadi ludi dina mu mwana yeto tutomene fiauka, tutondele kibeni fiauka mu lenda kutuyivusa e kadilu tukadidi tuka mu kileke kieto, tuzilwaka mu kimbuta kia tezo kia pili ya se tuna. Mu kutuyivusa, azolele, azaya, mu nsopelo za tongo, mu nsasukulu za gana, mu ndia mafwa, e mama, awi ngiuvu zazi, atomene ba kutuyivusa. Ezi banga madiaka de bafulu kimosi kia sabo. Awutukidi se dimosi, ngudi mosi. Ana se dimosi, ngudi mosi. Mbuta fwidi, osisidi e nkento, o nkento, tuka ku kanda, ye ku kise, kazolele ko kavaika, kasopa diaka yakala diakaka, atele vo, kafwete vutuka mu nzo, kwa leke ani, o leke ani kadifwa. Kadifwa dia mbuta ani fwidi, ye gana, asi kuma kia gana kazolele kudiambula ko. Wavo e dina vo gana ena vo, ka tuzolele ko kwenda kwa kaka, vutuka, wakala kwezi aku, wakala kwezi aku, si yakala diaku. Sabo mama, matomene bo kibusa, twasasidi, ye una makadidi tuka kuna sina, yo wau se tuna, mezi katula mu sabo, o yakala diani e kafwidi. Muna kanda dina ke makisala mu kaka. Luvila lwa ndio nkento, wavo ana wutidi, ana kaka sala muna nkumbu ani. Ana mona vo kabakidi tezo ko, ena fioti mu kwasisa, alenda kala kuna kwa ngudi ani, yovo sompa, na kasompa kwani, então, e ana, oyeni moma se masidi, afwete lenda e sasa yene ana, mu kwenda vananga konso, mu kwenda vwika, ye kwenda vana, ye vanga nzimbu za sikola. I mama, si tuna mau mu tezo kia ntangu yayi. Kwa yeno lutulende, e mama matulendele, avo ma kaka dia makwiza, si twakoma diaka, vo.